Akhir-akhir baru-baru nèka bâdâ sèra artis kaulâ ta' onèng nyamana. Sè jelas non-muslim maso' ka agama Islam nèka apa pernyataanna? Tidak ada agama yang sempurna seperti agama Islam. Ternyata Islam itu agama yang sempurna. Ma' ta' samporna? Ah, jhâ' rèng apadhâng rè lho, Pak, apadhâng. Ataè, tao apadhâng, ya? Ataè kasar. Èator bi' agama, Pak. Mon maso' jeddhing soko sè kacèr, kalowar soko sè kanan, soro maca du'a, soro asandalan mon bisa è lem jeddhing. Sunnah asandalan, sunnah nutupin cèthak kepala, bi' subluk, otabâna apapun sè bisa nutup dâ' ka cèthak. Ta' ollè acopa neng tempat pembuangan air besar, mon teppa'na apadhâng, ta' ollè acopa, ta' ollè aomong. Masya Allah, apadhâng èator. Akemmè soro toju', èsoro adhèhèm, èator. Urusan agama apa polè? Dimma bâdâ agama ngator urusan padhâng? Tèdung èator, Pak. Bâdâ tèdung qailulah, tèdung sebelum zuhur. Macem-macem tèdung carana, cèthak sabâ' dâjâ, soko sabâ' lao', mèrèng ngadhep ka bârâ', ka kiblat. Tèdung pon èator bi' agama, ngakan èator ko'. Ngakan èator, apa polè urusan ibadah. Marghâna ketika orèng non-muslim ghellâ' maso' Islam, maka engko' ta' nemmo agama sè samporna agama Islam rèya. Begitu sampornana umat Islam rèya, agama Islam rèya. Kèng sayang, rèng Islam dhibi' ta' patè parcajâ dhiri, korang pèdè. Ghi' ngala' dâri dissa ghi' nangan. Ghi' hajâ aromasa ta' samporna. Lah, nèka kakorangan kaulâ bân panjhennengngan. Lah, karena ka'dinto, banggalah dhâddhi orèng Islam. Katonaghi ka-Islamna kaulâ panjhennengngan bahwa Islam nèka betul-betul agama sè menjamin keamanan, rasa aman, terjamin, ta' ollè terganggu, harta bendana ta' ollè terganggu, jiwa ragana ta' ollè terganggu, nama baikka, bilâ orèng nèka ampon maso' dâ' ka agama Islam. Walaupun rèng kafir, pokok bâdâ orèng Islam sè ajamin keamanan, apa polè maso' Islam, agama Islam. Bâdâ orèng Islam memberikan rasa aman, nèka cokop, amponan. Pon lè jamin keamanan dhinèng agama Islam. Ah, Masya Allah, ya, luar biasa Islam nèka. Alhamdulillah ala hadhihi ni'mah. Alhamdulillah, kaulâ panjhennengngan lahir procot langsung andi' agama Islam. Barokana sèra? Barokana rèng seppo nèka. Rèng seppo barokana sèra? Barokana ghuru. Ghuru dâri sèra? Dâri ghuru, dâri ghuru. Lahir procot kabâdâ'ân Islam. Ta' bingung nyarè Pangèran, ta' bingung nyarè aghâma. Mon bilân cok-cocokan aghâmana nèka. Pangèranna nèka cok-cocokan. Kadhâng nyembhâ apoy, polana apoy rè bisa mamassa' dâ' ka masa'an. Apoy èsembhâ. Busen nyembhâ apoy, ghântè nyembhâ kakanan. Polana kakanan rèya sè bisa makennyang. Busen nyembhâ bâto. Terros atè-ghântè Pangèranna, sampè' 360 pangèran. Sampè' ta' nemmo Pangèran polè. Maaf, ghellâ' non sèbu. Farajina orèng binè' jhâ' sembhâ, Pak. Zaman jahiliyah, Pak. Arapa polana? Mon adâ' rèya, adâ' orèng. Polana lèbât dâri rèya orèng rèya, jân. Èsembhâ kèya, heng, wala heng, hong, bila hong, dâ' iyâ kèya. Moso', adhu, la tato sè ngoca'. Lan-jhâlânna kemmè rè la èsembhâ. Polana lan-jhâlânna kalowar orèng, mon adâ' rèya orèng rè ta' kalowar, jân. Èangghep Pangèran, bâdâ sè Pangèran rèya. Sampèyan mon onèng India, sampè' mangkèn nèka tèkos èangghep Pangèran. Ketthang èangghep Pangèran, sapè èangghep Pangèran. Jhâ' sapè. Calathong nèka èkapandi. Mèrghâna orèng India dâ' rèng Islam sampè' mangkèn kabâji', polana mon akorban, akorban sapè, akorban Pangèran. Jhâ' Pangèran èbelli èkakan, ta' nyaman. Dhâddhi, ta' osa ngènyè' orèng, ta' osa. Bânnè atoran Islam sampèyan ngènyè' aghâmana orèng. Kèng nèka untuk menambah keyakinan kaulâ panjhennengngan bahwa pabânnya' asokkor dhâddhi orèng Islam, dhâddhi nè'mat sè sanget agung nèka nè'mat Islam, nè'mat iman. Kèng kaulâ bi' sampèyan ta' aromasa nè'mat, akhèr ta' patè sokkorè. Alhamdulillah na biyasa. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mon èberri' pèssè bânnya', alhamdulillah, kok sampè' kalèro. Dhâddhi nè'mat mon pèssè bânnya', mon rèng binè' raddhin, mon kendaraan istimewa, alhamdulillah, dâ' iyâ kan kellet. Dhâddhi ta' ghellem marasa nè'mat dâ' ka aghâma nèka, padahal nèka adalah nè'mat sè palèng agung dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaèlangan iman, kaèlangan sowarghâ, kaèlangan sowarghâ, kaèlangan Kanjeng Nabi. Naudzubillah, pertahanaghi nè'mat sè agung nèka. Ha, oleh karena ka'dinto, mon sampèyan dhâddhi orèng Islam sè ongghuwân, berusahalah memberikan rasa aman dâ' orèng Islam laèn. Memberikan rasa selamat bân rasa aman. Man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Orèng Islam sè samporna adalah orèng Islam laèn marasa aman dâri gangguan tanangnga bân lèsanna. Memberikan rasa aman. Lah, mangkèn nèka orèng Islam dhibi' pon ta' mampu beri rasa aman dâ' padâ Islam. Selalu ganggu dâ' padâ Islam. Ta' dâ' neng luar compo', bahkan è lem compo' pun rasa aman nèka ampon sangat mengkhawatirkan, ponan. La ilaha illallah. Dhusana palèng rajâ ganggu orèng Islam nèka. Palèng rajâ, bahkan lebbi rajâ tènèmbhâng morbhu Ka'bah hokomma. Aganggu ka umat Islam. Nèka lebbi rajâ dhusana tènèmbhâng aganggu ka Ka'bah. La ilaha illallah. Na'am, wa an